Atu bantukin te ngaihchihnak nan ton liopi ah ti bantukin The Chin Post zong biaruahnak caan ṭha na kan pek i lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha hmasa bik ah vun chim ta ka duh. E zaangfahnak tein nangmah na chungkhar te nangmah na family na background na nu le na pa hna ta khuidah an um cun unau pa chuah nan si nang ta a hniang lei maw na si a lai maw na si timi te kha nangmah nan chungkhar khar mipi nih theih awk a herh ko na timi tiang kha na kan vun chim kho hnga maw? Aw a si. Luchin phawt in hika hin kan sining thawng fiang theih duh ah hika hin kan inn te ah nan rak kan rat nan rak ka rat hnawh i bia te nan ka halmi cungah a hmasa ah lawmhnak bia chim ta ka duh. Kei hi Zokhua peng kei ka khua min hi Zokhua peng Malsawm khua ka si i chungkhar unau pakua chuak kan si. Nu pasarih kan si i pa pahnih an si. Mah lakah cun keimah hi a hniang bik ka si. Fahniang cu nu le pa nih vun dawt bakmi na si ti na si cu te. Si. Malaysia hi ta zeitik kum ah dah na rak phak hi na kan chim kho hnga maw? Aw si Malaysia hi kum thong hi kum 14 kum ah khan ka rak phan i kum thong hi 18 le kum thong hi 19 ai ton kum ah khan vanchiat ah khan thong ka rak tla i operasi tlaihnak in thong ka rak tla i mah ah khan kum thong hnih 19 kum dih lai ah khan Kawlram ah khan ka tlung i Kawlram ah khan caan mazat ka hong um tikah khan kum thong hnih kum 20 le kum hnih April ni 31 ah hin a voi hnihnak Malaysia ka rak phanh ṭhan hi a si. Malaysia voi hnihnak na phan tinak si cu te. E Malaysia na rak phak ah hin ta khoika ah dah na rak phak mah ke il chung ah na phak asiloah ka dang hmun dang ah dah na rak phak e a ruang cu kan hmuhnak hin voi kan hmuhnak hi a sau lo tikah khan na rak phaknak khoika cun dah na rak phak timi khan na kan chim kho hnga maw? Aw a si Malaysia voi hnihnak ka rak rat ṭhan i ka rak phanh ah hin Saramban ka u sinah hin ka rak phan Saramban ah khua ka sa. Saramban e nan rak um ahcun rian hna ta zei rian dah na rak ṭuan e zei bantuk rian dah na rak ṭuan mi si? Aw Saramban ka rak um ah hin restaurant ka rak ṭuan i ka ṭuanmi dawr cu chicken chop pawl an si. Mah si cun KL ah hin ta zeitik hrawng ah khan dah nan i rak ṭhial ning a si? KL ah hin kum thong hnih kum 20 le kum thum May thla May thla ah hin kan rak i ṭhial. E mah tikah hin ta na fale he atu ah a kan kaltakmi kan naupa siseh a u deuh hi tah sianginn an kai maw khoika sianginn dah an kai tim ti ka zaangfah tein kan chim kho hnga maw? Aw si siang CACR sianginn ah an kai. An unau tein cuka cun an kai nak si cu te. Si an unau tein an kai. Ma cu rian na ṭuan kar ah tah sianginn an kai ah khin tah aho nih dah a va thlah hna e aho nih dah a va don hna si lo anmah te maw an tlun an kal e zeitin dah an ṭhutdir ning te kha si zaangfah tein. Si keimah hi rianṭuan rianṭuan ka kal i khat tikah khan ka fale zong hi anmah tein tlunkal le donthlah hi a si donthlah lo awk hin a si kho lo asinatein ka sining ka dirhmun a van pek lo tikah anmah unau te kha sianginn kai zongah an kal i ṭin zongah anmah tein an ṭin ko. Velo atu atu Hrang Tling Thang hi ta atu zeitindah nan i theih ning a si i zeitindah nan sin ti hin a um mah hlan ah tah nan i thei bal maw cun a leng hna kan tah nan i hmu tong bal maw zeitindah nan sin ti hin a rak um i zeitin te dah nan ṭhut dir ṭi khawh hna timi te hi zaangfah tein na kan vun chim kho le te. Aw si, mah bia hi mipi zapi nih vawleicung pumpi Laimi vialte nih theih nan duh bikmi le hngalh nan duh bikmi a si i mah kong nan ka halmi cung zongah keimah pumpak in biafiang biafiang a simi van chim khawh ka van i zuam lai i hi Hmaikhah pa, Lainawng pa Hrang Ling Thang hi a theih zong ka thei balmi a si lo i a hmuh zong ka hmu balmi minung a si lo. Mah khan hika kan inn i a rak kan hlannak a sullam zong cu keimah kha inn floor ka van tlaih tikah khan nuhmei ka van si ve tikah khan inn khaan te kha pathum a um tikah pakhat kha kanmah nu farual kan um pahnih khaan kha a lawn tikah e kei hi inn man zong hi ka van tet ta deuh lai ka ti i my day ah khan inn khaan hlan a duhmi nan um ma te ka rak tar bal ka Facebook my day ah khan. Mah ti khan mi tampi nih inn khaan hi an rak ka hlang ko. Asinain family pahnih nih an rak ka hlan tikah khan an rak zoh inn kha an rak zoh tikah inn khan a hme deuh e kan um kho lai lo e ti an ka ti i chungkhar pahnih hna nih khan an ka cancer. Mah tikah khan caan mazat ka ha kan von um tikah khan atu HK Van Van timi nih khan a rak ka chawnh. A rak ka chawnh i a u nu caah hin innkhan hi a rak ka hal. A rak ka hal tikah hin a lawng ko, na innkhan a lawng ti ma a ka ti. Aho caah dah na duh lai a lawng ko tiah ka rak ti tikah ka u nu hi innkhan a ngei lo i mah caah cun ka duh tiah a rak ka ti. Aw a si ko ta, a khaan cu a lawng ko i ti khan ka ti. Mah ah khan innkhan kha an rak zoh lo, an rak zoh lo i keimah nih khan ka von chawnh i a zeitindah si lai innkhan cu na u nu ca cu na duh lai ma tiah ka ti tikah ka u nu kha a sin a pi ṭhan cang, rian ah a kal cang i inn pek ei cawm ah a kal tiah a rak ka ti. Mah ah khan aw a si ko ti khan ka von ti kha ti khan caan mazei mazei kan von um tikah khan ai chik he van van ti Facebook ai tuahmi nih cun a ka chawnh ṭhiamṭhiam. A voi hnihnak a ka chawnh. A voi hnihnak a ka chawnh tikah khan inn khan cu mi an um cang ma a lawng a lawng ti ma a ka hal ṭhan. A ka hal ṭhan tikah khan a an um lo a lawng ko rih ti khan ka von ti. Ka von ti tikah khan zaangfahnak tein ka naupa hi rianṭuan in a rak tlung i a rian a sin a pi lo i macunun a umnak innkhan zong hi a sin a pit lo caah zaangfah tein innkhan hi na kan hlan kho hnga ma tiah a ka ti. A pa maw si ka ti, nu maw si pa tiah ka hal tikah pa a si a ka ti. Makhan i unau maw nan si ka ti i ka nu ufa si tiah a ka ti. Makhan aw si lo ah hong zoh ko ngat u asina belte in Zuding le sa-ei a si ahcun a si kho lai lo. Kei hi nuhmei dirhmun ah a dirmi nuhmei ka si tikah hin ka fale lawng ka fale lawng hi inn ah hin a ummi an si tikah thur le thaw zong a si ah a zei paoh zong hi a si ah hin a kan rem lai lo. Kei hi rian ai dinmi ka si lo tikah inn zong a thenhhlimh khomi ka si lo tikah zeihmanh inn lei hi a zoh khomi ka si lo. A rem belte a kan rem te hnga maw tiah ai chik he vanvan kha a bia ka leh. A ka timi cu ai chik he vanvan nih a ka timi cu a a poi lo tiah khan a ka ti. Mah khan nuhmei ka si tikah hin pa umter hi cu ka duh tuk lo na tein te khan ka ti ṭha. Ka ti tikah khan amah zong hi zei kan ti le zuding lo te a si, mifel te a si, midai te a si, miṭha te a si te khan ai chik he vanvan nih khan ka bia kha a ka leh. A ka leh tikah khan a si ko cu ta miding te, mifel te, zuding lo te a si ahcun innkhan cu nan hong zoh ko lai ta tiah ka ti. Mah innkhan an hong zoh ni zongah hin keimah zong hi rian ka awk khawh lo i rianṭuan ka ṭin caan te, kai dinh caan kar te ah khan an hong zohmi a si. Khati innkhan an hong zoh tikah khan khatlei khaan kha ka zohter i mah ah khan hika hin na um lai, khatlei khaan hi cu kanmah zong thil suk kan duh tikah hin thil zanak um lo tikah Malaysia cu hika lei na um ah hin cun nangmah zong thil suk na duh tikah zanak um lai lo, kanmah zong thil kan suk tikah zanak um lai lo. Hika khaan hi cu a lawng in ka chiah ko lai. Mi nih hlan an duh si le i hlan te hna seh ti khan ka ti. Mah khan Hrang Tling Thang mihi lainawng pa Hrang Ling Thang hi le makhan ai chikhe van van kha an pahnih kha ai tlang in aa tlang te khan an ṭhu. Mah khan kei kha a tang zawn ah khan ka ṭhu. Ka ṭhu i ka timi cu Inn hi thlakhat ah zathum in khankhat ah zathum in kan hlanh hna i eidin man belte hi tah kan sinah maw ai hrawm lai i maw amah tein dah a ei lai ti khan bia kha ka hal. Bia kha ka hal tikah khan ai chik he vanvan nih a ka timi cu khatu kha cu eidin kong kha cu amah nawl siseh amah nih bia in let seh tiah a ka ti. Mah ah khan mah lainawng pa Hrang Ling Thang nih Hrang Tling Thang nih i a ka timi cu a rawl cu inntang ah ka ei ko lai, dawr ah ka ei ko lai tiah a ka leh. A a si ko. Malaysia cu u le nau zong inn hmunkhat ah rawl hi i chuan ti hi a si theng lo i mah duh ning paoh hin cawlcangh cio hi a si ko i dawr ah ka ei lai na ti si le nangmah nawl a si ko i nan sin te ah hin phaisa te zong ka liam ko lai i nan sin te ah hin kai ṭawm ko lai na ti a si le nangmah nawl ṭhiamṭhiam a si ko i tiah khan ka ti. Mah ah khan mah ti khan kan bia kha kan bia kha a von cat. A von cat i ai chikhe vanvan nih a ka a ka thawh i a ka ti rihmi cu kan i lawm tuk hi tluk hin zei kan ti le inn khaan te zong na kan hlanh kha cun khan kan herhmi baubau te zong na kan tlamtlinter caah na cungah lawmhnak lunglawmhnak ka ngei ti khan ka cungah khan lawmh bia kha a chim. Mah ahcun HK Van Van nih a ka ti rihmi cu a ka ti rihmi ahcun atu hi a phaisa zong hi a hman dih cang tikah hin phaisa hi 300 te lawng a ngei. 300 te lawng a ngei i atu thla atu March thla atu thla hi inn man cu na kan dawt a hau ko lai tiah a ka ti. Aw a si ko ta, phaisa a ngei ve lomi le rian a ṭuan lomi cu zeidah inn man cu a ka pek a ka pek leh hnga tiah ka ti. HK Van Van nih a ka timi cu April thla ca hi April thla ca hi 200 hi kan in pek chung lai i 100 hi cu amah hman ding ah hin si ko nga seh a ka ti tikah a 200 zong ka pe hlah. Zei ruangah ka ti cun rian a hmuh hlan lo vialte zeidah a ei in zeidah a hman lai tiah khan ka leh. Mah khan amah nih khan va hmang ko rih seh law rian a ṭuan tikah khan a ṭhat ṭhatnak in kan i ceih ṭhan te lai cu tiah khan ka ti. Van Van nih khan kan i lawm tuk a si lo ahcun zeitik in dah hon i ṭhial seh law a ṭhat hnga tiah ka ti. A kha tu kha cu nanmah nih nan duh ning nan duh ning ti nan duh ni tik paoh ah khan hon i ṭhial a ngah ko tiah ka ti. Mah khan in asilole phone ka hon in chawnh ṭhan te lai tiah a ka ti. Ai chikhe Van Van nih khan a ka ti e siseh ka ti inn an vong phan an vong ṭin i mah khan inn an vong phan i mah mah a tlawmpal ah cun minute 10 15 a rau hrawng ah khan phone a ra ṭhan. Phone a rak ka chawnh ṭhan tikah khan tu zan zan lei in hon i ṭhial seh law zeidah a lawh hnga tiah a ka ti. Aw a si ko ta. Inn khaan cu nan zoh i nan zoh cang ko mi ahcun a duh tik paoh in ṭhial ko seh. Asina belte in kei hi rianṭuan ah hin rian a ṭuanmi ka si tikah inn ah ka um ti lai lo i inn ah ka um ti lai lo i ka fale sin te ah hin ta amah te lawng in a hon te ko lai tiah khan ka ti. Aw a si ko tiah khan a ka ti. Mah khan mah ahcun mah Hrang Tling Thang he mah inn an ka hlan ni zanlei ahcun a hon i ṭhial. Mah a hon i ṭhial ah hin kei hi rian ka ṭuan i ka fale pahnih lawng an rak um. Aw, cucu cun ta amah nih zu ding sa ei lo te a si a timi hi ta amah cu ta zu cu a ding bal maw? Zuri in ta mi hika inn he a rak a chuak a lut bal maw? Nangmah na hmuhnak ah zaangfah tein na kan chim kho hnga maw? Aw a si. Hika a umnak zong hi a sau lo tikah hin keimah zong cu zingka nazi 9 le a cheu in rianṭuan ah hin ka kal i zan nazi 10 le a cheu ah hin rianṭuan a ṭinmi ka si. Ka si tikah hin hi pa hi zu a din zong ka thei lo i zei kan ti lai a ziaza zong khi ka thei lo. Zu ding sa ei lo te a si te khan ei khe van van nih khan a ka ti tikah ka hmuh lio ah cun zu zong a ding lo i kuak belte cu a zu. Cunun sehlaw zu dinnak hmanh cu zu ding hmanh cu va si sehlaw cu a phaisa kha a dih cang i rawl zong kha kanmah nih kan cawm cang. Khan kuak mei cawknak zong kha a nei ti lo i amah zong nih khan phaisa fanghra kha a ka hal i kuak cawknak kha ka ṭhenh i fangnga kha a rak ka khirh ṭhan fangnga in kuak ai cawk i khati khan a si tikah khan zuding a si le zuding lo a si zong kha ai chikhe van van nih a chimnak lawng kha si kei nih kha a sining pakhat hmanh ka theihmi Nan i zin hni man rih lo tinak si cu si si si. Khati ah khan kan sin i a um kar a um chung caan tawi te chungah hin rawl kan dum ṭi zong hi voili a phan lai lo. Voili hi a phan lai lo. Hmunkhat i rawl kan dum ṭi zong hi a voi rel in voili zong a phan lai lo i bia kan i ruahmi zong hi kha chungah khan ka hra a phan ham a phan lo mah kha kha a si i hi kan um ṭi lio hin a muisam hi zei bantuk dah si ti zong in ṭha ṭhi zong ka zoh bal ve lo. Zei kan ti na keimah kha rian ṭuan ka kal ka ṭin tikah khan Malaysia cu nan theih bang inn khan ah khan a ṭhu ummi cio kha kan si tikah khan kha ti khan bia hoi i ruah nuam thlaih ma in bia hoi i ruah ti khan caan kha ka nei ve lo tikah khan kei zong kha amah zong kha kha ti khan a um ṭhu ve mi a si tikah khan a sining a ziaza he fiang tein ka theihmi pakhat hmanh um lo. Amah zong hi ka theih balmi minung zong a si lo i a min zong hi ka theih balmi minung a si lo, a khua zong hi ka theih balmi khua zong a khua tu hi cu ka rak theih bal ko na tein kan sin um hlan ah hi pa hi hmai khahmi a si i a min mah cu si i timi hi a theih zong hi ka thei balmi a si a mui zong a hmu balmi kha ka si lo. HK van van pehtlaihnak hi kan a rak um tinak si cu te. Aw si HK van van pehtlaihnak in hika hin a rak ummi a si. Ve lo atu lio cu media hi ṭhawng tuk ko te media a dangdang tete ni ca an phawtmi kan hmuh mi dah si ti si cun inn man hi a hal e inn man hi a fa a halter e mah inn man a halter mi ruangah khan inn man pe awk a ngei lo i mah ti thil hi a can ning a si timi te inn man halnak ruangah a si timi te zong kha minung tampi nih khan an vun ṭial mi kha kan hmuh. E hita nangmah hmurka tein mihi thil hi a hmaan mi si maw, na fa cu ta inn man cu na halter mi a si maw timi te kha nangmah hmurka tein te bia hmaan te ka theih kan duh in na kan chim kho hnga maw? Aw si mah bia te kha keimah zong nih mipi theih tein chim ka duh mi cu mah bia te kha a si. Zei ruangah ka ti ahcun media zongah siseh, media lo zongah siseh khati khan atu nan chim bantukin a nu nih a fapa kha inn man a halter ruangah zeidah inn man cu ka ngeih ahcun ka pek ko lai mi hna cu ka ngeih lomi cu zeidah ka pek hna hnga tiah a ti i mah ruangah cun a thinhun ruangah hin a rak thahmi hi a si tiah bia ka theih. Media pawl zong ah khan a tampi nih an rak ṭial cang. Kha tikah khan hi hrang hrang tling thang hi kan inn a um ka in ei man zong hi ka hal lo i inn man zong hi ka hal lo. A hram thok tein ka van chim ko lai i hi kan sin a um ka ah hin a phaisa 300 a dih cang. A phaisa 300 a dih cang i a phaisa 300 a dih hlan cu inn tang peng ah rawl a ei, dawr peng ah khan rawl a ei. Mah ah cun a phaisa a dih ni kha facang bek mah tia te hi a hon cawk. A hon cawk tikah khan kei cu inn a ummi cu ka si lo tiah hika kan thlang hrawl tang te ah khan a chiah. A chiah i ka fapa upa bik nih khan a ka timi cu ka nu facang ai cawk a facang ai cawk i tuzan cu keimah nih rawl ka chuang lai tiah a kan ti tiah a ka ti. A zia facang cu ai cawk a phaisa ma a dih cang i a si hnga ka ti. Aw a si men lai ti khan a ka ti. Ka fahniang te nih khan atu hrang Hrang Tling Thang nih i a thahmi ka fapa nih khan ka nu aw zeihmanh a ngei ti lo ee, mama einak zong kha a ngei ti lo ee, e e cawknak zong kha a ngei ti lo ee, mah caah khan e mama kha e a chuan lai te mah ti khan ka fa kha a holh ning kha si. Kha ti khan ka fahniang te holh khan ka van chim ve. Mah ti khan a si i ka fale cu kai thawh i ka timi hna cu a poi lo a poi lo kha i chuan seh, amah duh ning te khan i chuan ko seh, um ko seh. Zei ruang kan ti ahcun nanmah zong nih a te pawl changreu te pawl kan cawkpiak hna caan ah hin na duh ve ma tihin cheu bauh ve u. Zei ruang ka ti cun rian a ngei lomi a si tikah a paw hna a ṭam sual lai. Nan ei tik paoh ah nan ei mi paoh te hin nan cheuh lai. Maggi nan ei si zong ah na duh ve ma nan ti lai, nan cheuh lai tihin ka fale kha ka ti hna. Ka fale hi nawl ngaimi tete an von si ve tikah hin aw a si ko an ka ti. Mah ah khan khati te khan caan kha kan van hmang i rawl te cu a facang te cu khati te khan a van chuan chih ve tikah khan a facang kha a van dih cang. A facang kha a van dih cang i amah nih khan a ka chawnh tawnmi bia ah hin ka u rian cu ta na ka kawl piak pah ma ti hin a ka ti. A ka ti a atu hi pa rian hi a har tuk i rian hi ka hmu kho hrimhrim lo. Nu rian belte hi cu siseh law cu dawr hngah tuk dawr hngah rian hi cu ka hmuh kho ko hnga tiah khan ka ti. Mah khan keimah nih khan ka thawh i ka timi cu nangmah zong hi a nifatin te hi na um ko i nangmah zong na lung i panhnak ah hin inn tang pawl zong hin van ṭum law rian zong hi van kawl pah law na hawile tete a ummi an si zongah khan van chawn bia pah hna law khati te khan rian zong kha i kawlter pah hna law a ṭha lai ti khan ka ti. Mah khan Hrang Tling Thang nih a ka timi a ka timi ahcun a um lo e, rian he a um lo e tiah a ka ti. Mah kha kha a ka leh a ka lehmi si. Mah khan a ka leh i khan a tlawmpal a van rauh tikah khan rawl rawl hi a ei cang a si zongah a ei rih lo a si zongah hin rawl kan ei lai paoh te ah hin ka auh tawn i mah khan rawl kan ei lai ti hin ka sawm tawn. Ka sawm tawn tikah hin Zeitik hmanh ah hin rawl hi ka fale nih an ka ei tak bal lo. Ka fale ka fale pahnih nih hin rawl ei hi an ka hngak peng. Zan tlai pi ka ṭin zongah khan an ka hngak peng khati te khan si. Ka ṭin le cangka ah hin keimah ning ka ti tawn mi hna cu nan u tling te te hin ka ti tawn hna. Nan u tling um ma te hin ka ti tawn hna. Um ko e an ka ti. Rawl ta ei cang ma rawl ei le ei lo kha ka hal peng hna. Ka nu aw ei rih lo e an ti ahcun au au rawl van tuah ulaw kan ei lai te hin ka ti tawn hna. Mah khan keimah zong hin ka auh tawn i mah ah khan amah nih a ka timi cu rawl ei i ka auh hna ah hin ei chung ko u a ka ti chel. Ka ei cang a ka ti chel. A hnu ah ka ei te lai a ka ti chel. Mah ti kha atu ka chim ning a aw ning khan a ka chon. Oh, bia a hrang. Oh, a bia a hrang. Oh. E ma ka cun a bia a hrang ti na vun ti tikah khan ta e i hmaichiatnak a um maw siloah zei zei ruangah dah mah biahrang hrang cu a chim amah a ukan rengreng ma si maw zei ruangah dah mah ti biahrang a chimnak kha mah hlan ah khan ta i hmaichiatnak a um maw timi te kha zaangfah te vun kan chih piak le te zaangfah tein. Aw si mah hlan ah khan hiti hin a aw zong hi a hrang in ka thei lo. I hmaichiatnak zong a um lo. Zeihmanh i cuhnak le i elnak zong kha a um lo. Khati khan hiti i thil kan khati i nai hrawnghrang thil kan van ton lai hrawnghrang ah khan cun voi li hrawng i rawl ei ka kawh zong ah hin a ka hoi duh lo. A ka hoi duh lo un hoi lo pi khin ei chung ko ei chung ko u ka ei cang hoi ti le ka ei te ko lai hoi ti khin a kan leh i khati i a aw a hranmi kha kei nih khan ka ruahnak khan rian a ṭuan lo i a lungre a theih ruangah hin a si timi khan hi ka ruah piak ṭhan rih. I hmaichiatnak pakhat hmanh um lo. Mah khan ka ruah piak rih i amah zong ka timi cu na lungre thei hlah. Zei kan ti le khi a fak tuk hin khua ruat hlah. Keimah zong hi hiti hin lungre rak thei cangmi ka si tikah hin rian ngeih lo ruang zongah siseh, nuhmei kan si kan dirhmun kan har kan tam ruang zongah khin siseh, lungre theihnak a fak pi a rak ing cangmi ka si tikah hin a ummi paoh hi nuam tein ei ko. A ummi paoh hi nuam tein ei ko law, lawm te khan ei ko. Inn man zong hi zeihmanh i ruat hlah. Na ṭuan tik paoh ah khan na ṭuan te lai i na hmuh tik paoh ah khan na hmu te lai. Inn man zong hi ka pek khawh hna lo te lungrethei in um hlah. Inn man kong le ei man kong zongah zeihmanh lungrethei in um hlah. Kei cu na ka theih bangin nuhmei ka si tikah hin kan inn man hi thlakhat ah 700 a si i kamah lawng rian a ṭuanmi ka si tikah ei thaw belte cu kan ei khawh lai lo. Kan ei bik ah hin zarhkhat ah voikhat hi sa kan i cawk khawh ahcun kan ṭhawn len khi a si. Arti hoi ti pawl ṭukṭak hi kan i mehmi a si tikah hin nangmah zong nih kha bantuk te i kha bantuk te khan na kan cohlan ve kha a hau. Kan eimi paoh te khan na khimnak a si zong na khim lo a si zong ah khan na kan ei piak ve kha a hau te khan ka ti. Mah zong ah cun aw a si ko ku u te zong ka khat hmanh zong ka bia kha a ka lehmi a um lo i keimah nih khan khati khan amah zawn ruahnak ah khan khati khan ka chimmi kha a si. Atu kan naupa Peter nih a kan vun liam tak ah hin te minung tampi online zong ah siseh mai te zong ah khan siseh a nu um lo kar ah a si tiah a ti i e nangmah cu ta inn ah na um maw asiloah nangmah hi ta rian na ṭuan kar ah maw a si i mah thil a vun can ning he zeitindah a si timi te kha cun zeitindah na theih i aho nih dah phone an in chawnh timi te kha zaangfahnak tein na kan chim kho hnga maw? Aw a si. Mihi ka fapa thil sual thil a van sual lai ca a van sual lai ni ah hin April ni 14 zarhpini zingka ah khan a si. A si i mah ah khan ka fale keimah kan pahnih te cu innkhan ah khan kan it. Mah ni ah hin a hlan ah cu nazi pakua le nazi pakua ah hin ka tho tawn i rianṭuan kal ah hin kai ser tawn. Mah ni kha van chim ko ning law ka paw kha a van ṭha pah lo i ka ngan dam pah lo tikah khan nazi pasarih bak ah khan ka tho. Nazi pasarih ah khan ka tho i ingta ah khan ka va kal ta. Ingta ah khan ka va kal ta i mah ah khan nazi kha ka zoh i ka it ṭhan rih ko lai ka ti te ah khan ka ih ahcun kai hngilh lai i rianṭuan ka tlolh lai ti khan ka ti. Rianṭuan kal ka tlolh lai ka ti khan ka von um i ka lu kha kai ṭawl, ka pum te hna kha ka von i kholh i mah ti khan ka von mah ti khan kan inn khan khan ka von i ṭawl kho, ka von i kholh khawh khan kan inn khan innka kha ti ka von on ah khan a hlan a hlan tawn zongah cu innpi mei hi ka vang bal lo, mei man a tam tuk lai ka ti i sam ka von rel deuh ti kha innpi mei hi kan vang bal lo kha ti khan a si. Mah ti ah khan innka innkhan innka te kha ka von on i tihin ka rak chuah lai ka ti kha duk ti hin ka lau cang. Keimah kha ka lau tuk cang, ka tlun ha hitihin ka ti, zeidah a cang, zeidah a cang, zei ruang ah dah mah tihin ka um bal ṭung lo, tu ni hi zei ruang ah dah mah tihin ka si timi kha ka thinlung ah khan um. Mah ah khan zok zok te khan mei ka hon van, ka ṭih tuk. Mah khan mei ka hon van ah khan mati mei ka van ah khan atu mit mit mithat pa Hrang Ling Thang inn khan kha khruk hrak te khan ai tuah, thawngpang ka thei. Thawngpang ka theih tikah khan khati khan ziama cucu anih hi a hlan tawn ahcun ka kal ah hin rianṭuan ka kal ah hin a tho bal ṭung lo hiti hin a um bal ṭung lo ti khan ka thinlung ah khan a um ṭhan ka thinlung ah khan a um ṭhan i khanin a inn a inn khan kha tihin ka hon zoh tikah khan kei nih tihin ka hon zoh tikah khan cun inn khan kha mah tia te hin a rak i ong mah tia te hin a rak i ong i mah kha inn khan innka kha tihin on phun si loin tihin thawn phun innka kha si thawn phun innka kha a si tikah kei nih ti ka von zoh ah khan a ke kha ka hmuh hmasa bik anih nih a rak ka zoh tik khan ka lu kha a rak ka hmuh hmasa bik innpi ah khan ka um cang tikah khan mah ah khan tikhin a inn khan kha mah te te van on tikah a thawngpang kha ka theih hmasat cang tikah khan hiti hin ka van bih tikah khan hi amah kha thawh deng ih deng phun khin a hon ka bih ve a hon ka zoh ve aw lau phun khin aw a hon ka bih ve kha khan ka lau chin chin cang kai mah ha ziah mah hi ka ti mah mah ah cun mah hlan ah hi inn khan hi chun hmanh ah hin mei hi a phit bal lo chun ah hin mei zong a van peng mei hi a hmit bal lo mah mah ni cu inn khan hi mei vang duh bak lo a mui tuk mah ti ka zoh tik zong ah khan ka ṭih tuk keimah zong nih khan ka ṭih tuk e mah kha khan ṭhutden kha kai lak i ka lu kha ka lu kha kai ṭawl khawh a si tikah khan travel khan ka von i tuam pah kha a von si tikah khan ṭhutden thlalang hmai ah khan ṭhutden kha ka von i lak i ka von ṭhu mah ahcun mah mithat pa ka fa a thattu pa Hrang Ling Thang kha a rak tho zokzok ve. A rak tho zokzok i mah a thawh pah ah khan thlanglei i inn khan a lawngmi ah khan kal ai tim. Kal ai tim mah mah inn khan a rak thawh i a kal pah ah khan kan innka kha kan inn khan innka kha a bi te khan ka on ve tikah khan ka fale pahnih ihmi hna cu tihin a von bih hna. A von bih hna ka thinlung kha zei ruang ah dah matin ka fale hi a bih hna hnga ti kha um ṭhan ka thinlung ah khan. Mah khan inn khan a lawngmi pakhat sinah khan a vang lut. A vang lut tikah khan e a khua a linh tuk i a si lai, a khua a linh tuk i a si lai, thli ai chemter i a si lai. Zei ruang ka ti cu inn khan hi pangka a um lo i tikhan khi ka ruat ri. Mah a van inn khan a lawngmi pakhat a van luh tikah khan keimah kha zokzok te khan kan inn khan ah khan ka lut ṭhan. Kan inn khan ah khan ka lut ṭhan tikah khan ka fale kha an tho lo, an i hngilh tuk, an mitku kha a thaw tuk khan nazi kha ka zoh tikah khan ka rianṭuan kal caan ṭem te kha a za cang. A za cang tikah khan rianṭuan kha ka von i ser i mah ah khan ka fapa atu a thi, ka fapa Hrang Ling Thang Hrang Ling Thang Hrang Tling Thang nih i a thahmi ka fapa te kha a lu te khan ka hmoih ta a lu te khan ka hmoih i ka fa ka kal cang lai hi na phone te kan tun piak tak cang na phone battery a dih na phone battery a pih deng cang na nu kha ka kal cang lai rian ṭuan ah ka kal cang lai te ka fa kha ka chawn ka fa kha a miku tuk ti ah khan ka fa nih khan aw a ka ti pah te a lu te kha a chuk pah i ka hnuk te kha a hon ka tawn pah a hon ka tawn pah ti kha ka hnuk a ka tawn khawh khan ka fa nih khan ka hnuk a ka tawn a kut te kha tihin a hnimh pah a hnimh pah te khan ka fa kha a van it ṭhan a van it ṭhan tikah khan keimah kha mah ti khan nazi pakua le a cheu ah khan rianṭuan ah khan ka kal i kha ka kal kar ah khan hiti hin thil hi a rak can tikah hin ka fa a rak thah hi ka um lo kar ah khan a si i ka fa thi ka van theih ah hin cun ka fa thi ka van theih ah hin cun nazi ka van zoh tik cun pahnih le a cheu keimah nih ka fa a thi ka theih hi cu nazi pahnih le a cheu a si cang. Oh, ma cu mah kan naupa Peter a thi ah hin ta inn ah hin hodah a um? Mah a u te lawng kham a um asiloah a dang hi tah a ummi an um maw? Cun zeitin in dah an in rak pehtlaih i zeitin dah na theih ning a si timi te kha zaangfahnak tein na kan vun chim kho hnga maw? Aw a si. Mi hi ka fapa a thihnak a thih lio ah hin ka fapa a thih lio ah hin ahohmanh kan inn chungah hin a ummi an um lo. Ka fapa upa pa te lawng hi a ummi a si i hiti i an ka pehtlaihnak hi cu khati i ka fapa nih a rak ka pehtlaihnak kha cu phone line internet line khan a ka call ko. A ka call ko tikah khan mah lio mah ah khan kei kha ka phone line kha yes sim ka rak hman tikah khan ka phone line kha a rak dih. Ka phone line kha a rak dih tikah khan an ka call mi kha ka rak thei ti lo. Ka rak thei ti lo i mah ah khan ah cucu ti khan khi ka thinlung kha a nuam pah lo te khan ka um. Mah khan phaisa fanghra te kha ka ngei i mah khan ah lai on lo ko i va um cu te khan ka ti i phaisa fanghra te ka ngeih mi te khan phone bill te kha ka van i cawk. Ka phone kha an ka call lengmang ti ah khan ka phone kha a va lut ti lo ti ah khan ka u le kha saram ban ummi ka u le kha ka fapa nih khan a von chawnh hna. Mah hnu ah khan hika Pu Duh i a um vemi ka pa naufa nu te kha ka fa pa nih khan a von chawnh i mah ti mah tin cun thil kan tong te khan a ti i ka pa naufa nu nih khan ka fapa te kha kan inn ah khan a rak rat hnawh kha a si. E mah bantuk thawng te na fa nih mah an rak chawnh maw asiloah a dang nih khan dah an in vun chawnh zong fa tein mah thawng an thanhtu hi ho dah a si? Mah thawng a ka thanhtu hi ka fa a si ko. Na fa nih khan thawng an rak thanh hmasa bik cu te. I mah bantuk thawng na vun theih tikah khin tah nangmah zeitindah na um? Ka lau tuk i khan cun khi khua hna khi ka hmu ti lo ti khin. Fa na vun hmuh tikah khin tah zeitindah a rak um? Ka van ṭin i ka fa hi ka van hmuh tikah hin cun a rak thi cang. A rak thi cang. A zeihmanh kha rak um ti lo. Cu atu khi hmanthlaknak kan hmuh tikah khin a hngawng khi hri in reh phun bantuk veilo bantuk khi si zeitindah a thah ning cang he zeitindah a si hnga timi khi na kan vun chim kho hnga maw? Aw si minung nih kan ruahnak ahcun a hngawng hi rin hika hin rin hnih le rin thum ti khin a neh thum khi a um. Cun hika lei hi zei kan ti hitia hrawng hin a kok ti khi aw ti khin a kok mi khi ka hmuh. Mah kha keimah nih ka hmuhnak ah hin cun kut neh lawng hi si loin thil pakhat khat hna mu hri bantuk pakhat khat thil te khin maw a hngawng khi tikhin a tuah rua tikhin hna khin ka ruat. Khati khan keimah ka hmuhnak ah khan si zei ruang khati ka fa kha hiti vai hiti pakhat lawng khan a neh kha siseh law cu a kut in a dih ko hita timi zong kha ka va ruat hna i hakha ka fa kha tikhin hun thum tikhan a hma kha a um tikah khan tikah khan cun hri pungsan zong khin tuah sehlaw a lo timi khi ka thinlung ah khin keimah ka thinlung umnak ah khin a um. Oh, si ta. E mah hrang tling thang hi hmai kha a si na ti ma cu? Oh, si hmai kha ka si a ti. A hlan ah cun rudeu ah ka ruat. Oh, mah hi ta mah bantuk vanchiatnak na vun tun tak khuami le upa deuh nih hin ta rak len le rak kai le an muihmai rak i langh khi ta a um maw? Aw a si. Mihi ka fapa hi hmaikhah pa Hrang Tling Thang nih a thah timi thawng a van than le cangka in nihi hmaikhah minung hi pakhat zong ka hmu bal hna lo. Ahohmanh a mui an i langh lo ti Ahohmanh an mui an i lak lo i ahohmanh nih phone chawnh zong ka tong lo. Ah zeitindah nan thil ton ning cu a si timi bia zong kan sinah a ra lo. Sitak sitak. E ve lo hi ta na vun chimnak khan nuhmei kan si na vun ti te khan a pa hi ta atu Malaysia a um maw cun mah bantuk a fa nih chiatnak a vun ton ti khan ta a rak lang maw a rak ra ve maw an rak ve banh hna maw? Aw si mah ti i thil kan van ton tikah hin cun a pa zong kha a ra ve ko. Aw si ti ah minung hi cu Pathian nih hin ri a kan khiah piakmi cio he a si i Pathian rikhiahmi chungah a ummi khi kan si ko i te thihnak hi cu Laimi nih kan i fahsak taktakmi a si. I atu ah nan nih nan vun ton tikah hin hika The Chin Post zong in kan i ngaihchiatpi hna. Pathian tu nih in hnem hna sehlaw hmailei nan ṭuan ko nan umkalnak zongah Bawipa tu nih in umpi ko hna seh te. Asicun a donghnak lei ah vun kal ko i silaw Laimi cu Malaysia hin tampi kan um i Laimi nih i ralring deuh ko usih. Mah bantuk kan ton ti nak hnga lo dingah Laimi nih hin i ralring ko hna usih tiin Malaysia Laimi a ummi sinah biacah awk na ngeihmi a um maw? Aw si keimah ka sining le ka thil ton ning i ka hmuhmi ah hin cun zei kan ti lai innkhaan tete a va lawn a si ko zongah hin kan zoh hnga dingmi cu khati khin i thah le i nawn le i lunghmuh lonak hi a tampi hi lai mi nih hin mihinak zong hin harnak a tamtam hi kan tonmi hi a tampi caah hi zei kan ti le kan ṭhut kan um ah hin ralrin deuh te le fimkhur deuh tein kan um kan ṭhut cio nak hnga kha van chim ka duh. Si tuan caan nan bantuk nan ngaihchiat lio pi ah The Chin Post zong biaruah tonnak na kan vun ngaih ti khin kan i lawm timi te khan kan bia kan vun dong ta lai kan i lawm tuk.